Timoroan na'in 20 ne'ebé bá tuir formasaun iha área agrikultura iha Kuba, prontu ona atu dezenvolve atividades agrikultura iha Oekusi. Programa sei hahú iha fulan Mai ho nia objetivu atu dezenvolve agrikultura família. Timoroan na'in 20 ne'ebé bá tuir formasaun durante fulan tolu iha Kuba aprezenta ba komunidade no Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Oekusi programa ne'ebé sira sei implementa. Mari Alkatiri garante katak sira preparadu ona atu dezenvolve atividade agrikultura iha Oekusi. Porque sira antes bá, mós balu sira estuda tiha ona agrikultura. Sira bá iha ne'ebá para atu halo espesialidade ida-ne'e de'it. Portantu, ha'u fiar sira preparadu, i iha ne'ebá, buat ne'e sira liga teoria ho prátika, sira-nia espesialidade. La'ós bá de'it halo de'it teoria, sira liga teoria ho prátika. I ha'u fiar katak sira preparadu ona, maibé se presiza atu hetan apoiu no hosi sira-nia mestre sira balu iha ne'ebá, ami sei bolu sira mai. Atu dezenvolve atividade agrikultura hodi garante ekonomia familiár no hasa'e produsaun ai-han sai objetivu prinsipál Grupu Timor ne'e nian. Oekusi ita hatene katak sei sai hanesan ezemplu ida ba iha distritu seluk-seluk. Ne'ebé, buat ne'ebé mak ami hetan iha Kuba, aprende Kuba, mai ami sei implementa ho ami-nia koñesimentu, ho ami-nia kapasidade ne'ebé mak ami iha. Ida-ne'e mak ami sei implementa iha ne'e para atu hatudu katak ita mós bele prodús rasik hortalisa ba ita-nia komunidade no bele ho atividade ida-ne'e ita bele hasa'e mós rendimentu família uma laran nian. Ita mós bele fó kria kampu traballu ba ita-nia povu sira, ba ita-nia an rasik. Programa Dezenvolvimentu Rurál no Agrikultura Familiár sei hahú iha fulan Maiu. Jornalista Delfim de Oliveira, ho imajen Mário Fátima.